Erken gelmişsin bugün. Hayırdır, her şey yolunda mı? Çok sıcaktı, yoruldum. Sen yoruldun. Hayatta inanmam. Niye? Ben insan değil miyim? Seni ancak ne yorar Halil biliyor musun? Seni geçmiş yorar. Hataların, günahların yorar. Ya ne diyorsun ya? Ha? Gel gelmez başladın yine. Hayırdır Canan? Söylemek istediğin bir şey mi var? Bilmem. Benim mi var, senin mi var acaba? Ya sorgu memuru gibi dikildin tepemde. Ya bırak da şu bir ağız tadıyla şu kahve içeyim ya. Bilmem, böyle bir dalgınsın sen bu aralar. Eski fotoğrafları çıkartıp bakıyorsun saatlerce. Fark etmedim sanma. Ne oldu ya? Ha? Ne oldu? Ne depreşti gene gönlünde? Canan, git sorgu hakimliğini başka bir yerde yap. Tamam mı? Senin şimdi bana söyleyeceğin bir şey yok mu Halil? Ha? Çekinme söyle. Ne çekineceğim ya ben senden? Bırak da şurada şu gazetemizi okuyalım be. İyi. Madem sen söylemiyorsun, zamanı geldiğinde ben söylerim söyleyeceğimi.